Saluton. Du semai noi passis ecte la comenzo della parta tu disoligio, cai la situazio estas tiu ci. Venio, presto, vidu. Cai ecte hierau nisias che ci tiu parta isoligio restos gis decembro, la comenzo de decembro, to gis Santa Claus, che è stata grava por nederlandanoi. Nu, chi on diri? Chi è ciam? Estu sanai, estu fortai, estu esperplenai. Kai mi lasas vin alla medito. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodia o de nove, la vorto ed Zamenhof electis la tagon por esti laut legitai, cun meditatai. Facte, char tivi vortoi shainas al mie ege fortai. Do, mi legos, rande della fino della quara congressa parolado, 1900 hoc, en Dresdeno, pagio 300 hoc recnau, cai Zamenhof parolas pri kio estas grava, cai kio ne estas grava. Por ni, estas gravai, ne iai bagatelai exterai detalajoi de nia lingvo, sed gia essenzo, gia ideo, cae celo. Tial, antau cio devas zorgi pri gia sen interrompa vivado, pri gia sen halta crescado. Granda estas la differenzo inter homo infano cae homo viro. Granda eble estos la differenzo inter la nun esperanto cae la evoluzi inta esperanto de post multae iercentoi. Do, mi pensas che citiu messaggio ne nur rilatas al Esperanto. Pri io ain, facte, ciù ni zorgas pri iai bagatelai exterai detalajoi, au pria, o au pri essenzo, ideo cae celo, de io. Ciù ni zorgas pri sen interrompa vivado, pri sen halta crescado. Ien la differenzo inter homo infano cae homo viro. Cae compreneble ni povas anco pensi pri homo virino, ciò ne? Au se vi ancora pli, ni diru, attentas al tioi aspectoi, ec homo plen cresculo. Neutra formo. Tio ne estas grava. La grava fero estas che homo infano zorgas pri bagatelai exterai detaloi. Homo plenkresculo zorgas pri essenzo, ideo cae celo, sen interrompa vivado, cae sen halta crescado. De afero. Compreneble se valoras la penon, char se poste la afero ne estas tiel grava, ni povas lasi, gin fali. Kio estas? Kio mi pensas? Nun, kai shainas al mi tiel forta messaggio, dum cetio trudisoligio, chius varma stra
Europa, in multa Irlando e nenura Nederlando. Chi on vi pensas per Dio? No, ni cun medito. Corandan comprovi attento. Gis morgo kai antauen. Sen fine.